kơkuh kơ jih jang hrơi anai kơ mơ̆ng čang hưn dah kơ tơlơi phung cộng sản Việt Nam ngă sat kơ phung đaŏ, kơ phung ană Đêga drei, tơkrah Sông Hinh Phú Yên. Snăn, anŭn ñu ngă sat lĕ čăm gơ̆. Ih laih tơ anŭn êgao mơ̆ 10 hrơi. Ñu đĭ sa boh dêh du lịch khoảng ñu ai ñu bảy chỗ dêh anŭn. Ñu nao sang gơ̆. Jing mơ̆ năm čô, jing hlăm 12 mông ñu nao mŭt hlăm sang gơ̆, đột nhập ñu pia. Hlăm sang gơ̆, ñu mơ̆ hưn dah kơ gơ̆ thâo ôh. Phung công an tỉnh, phung Y Pháp, Y Toang. Ih ƀuh laih hlăm trang Facebook cá nhân kâo Y Toang, Y Pháp. Y Toang anŭn jing ñu thuộc về là công an tỉnh, phung điều tra. Ñu dôk hlăm tỉnh Phú Yên, thành phố Tuy Hòa. Laih anŭn Y Pháp anŭn ñu là công an Đắk Lắk, ñu phối hợp hlăm công an tỉnh Phú Yên. Anŭn dua ñu anai anŭn jing mă bruă hlăm bĭt phŭn dô kâo rơnŭk kâo dôk Việt Nam. Ñu anai điều tra kâo. Brơi kâo kĭ hră nhận tội. Čăm kâo. Ñu mă kem dŏ, ñu brơi kem dŏ. Kĕp hră anŭn. Ñu tlŏ hlăm kâo công an kâo anai. Ñu brơi kâo kĭ hră nhận tội. Ñu brơi kâo dôk dơ̆ng snei, brơi đŭp ngăn snei. Ñu ngă tơ kâo. Ñu tra tấn, Y Pháp tra tấn kâo. Ih ƀuh ñu ngă. Snăn ñu ngă kơ kâo. Anŭn kâo đăng đĭ hlăm Facebook, kâo lŏ kâo tơlơi ƀơi Thái Lan, kâo mơ̆ huĭ săm tam nơ̆ng ôh, jing. Kâo čang hưn dah brơi jih jang ayŏng adơi thâo. Brơi ayŏng adơi ru wah lač, ru hưn dah hlăm jih jang hlơi pô tôm phung kơnăp dih. Snăn mơ̆ jing brơi dih kâo mơ̆ mă tin. Ayŏng kơ ƀuôn Sông Hinh, thuộc huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, khu vực ƀuôn Pưng. Mơ̆ laih anŭn ƀuôn Li, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh. Ƀuôn Li, xã Ea Trôn, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên anŭn. Jing hưn dah či mơ̆ ngày mùng 10 tháng 3 anŭn ñu iâu nao sa čô mơnuih, si mă kơtru, anai Y Phơ. Ñu čăm gơ̆, lŏ điều tra brơi kơ nhận tội, Yuan pia. Lơ̆m ta, ñu brơi mdei hĕ phă anai nao hĕ phă mkăn. Lĕ truh êgao 10 hrơi adai ñu nao kơ sang gơ̆ đột nhập. Ñu nao gơ̆ ih mông gơ̆ ƀu thâo ôh, ñu nao mŭt sang gơ̆. Lĕ ñu hưn dah, ñu hưn lĕ, ñu rơ̆t lĕ gơ̆, lĕ công an ƀing Y Pháp, Y Toang. Lĕ ñu lač công an tỉnh, ñu lač ta brơi gơ̆ si ngă ƀu nao anŏ mkăn ôh. Dôk nao hă phă anai. Čô lač mơ̆ nao ôh, tơlơi soh laih. Kâo soh, soh laih, sat, sat laih, kâo ƀu nao mkăn ôh. Nao phă mkăn ôh. Snăn ñu ngă ană Đêga drei ƀuôn sang drei. Ayŏng phung lŏn ala arăng ngă sat kơ drei. Mơ̆ phung krĭng Gia Lai, arăng ngă sat. Čăm ƀing tơlơi kơnua gơ̆. Tui si mă lư ñu hưn dah laih kơ ayŏng adơi drei. Ƀuh laih. Ih čai anai, mơ̆ čai ñu mơ̆ tơlơi dưi. Brơi ñu ngă sat. Truh hrơi drei mơ̆ tơlơi dưi. Srăng tơlơi sat wĭt kơ ñu pô. Tui si trôm hră Aê Diê ñu lač hlơi pô kă sung tơkuai phung đeh, arăng srăng kă tơlơi soh ñu hlăm adai. Hlơi pô kleh hlăm tơlơi soh ñu tơ lŏn ala anai, arăng srăng kleh hlăm ñu hlăm adai. Snăn ñu pia anŭn mơ̆ hlăm čar Việt Nam ñu mơ̆ pia anŭn tơlơi phiăn ñu mthê, hlăm čar tač ngă tơlơi phiăn mthê. Ƀiădah arăng mă čung anai nè, tơlơi phiăn quốc tế, arăng mă phiăn. Phung quốc tế anŭn jing ñu pia anŭn ñu ru ană ƀuôn sang tơlơi mtơ̆ juă, tơlơi ngă sat. Kơ tơlơi phung cộng sản anai ñu ngă tơ̆ sat, ngă sat tơ̆ mjuă hăng ană ƀuôn sang drei. Anŭn čang kâo hưn dah đŭm thưr msăp anai čang brơi čang ayŏng adơi ƀuôn Pưng anai. Arăng ngă sat lu snăk kơ tơlơi anŭn. Kâo čang jih jang ƀuôn Pưng anŭn. Ya tơlơi arăng ngă sat hưn dah, đăm huĭ săm tam nơ̆ng ôh. Lĕ ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên, ăt mơ̆ mơnuih hlăm anŭn. Ama Duyên, Y Đôi. Lĕ Y Lư. Y Lư anŭn sa čô mơnuih mơ̆t ală, bum ală mơ̆ng hđeh. Amĭ ama kơ djai jih, ñu dŏ čăn gơ̆, hăng adơi gơ̆ đôč. Hăng mơ̆n adơi gơ̆. Ƀiădah arăng ngă sat, tơma gơ̆, arăng ru thŭn 2021, mlan 12 anŭn. Arăng iâu gơ̆, phỏng vấn gơ̆, quay phim. Ƀiădah kâo čang duah phim anŭn ka ƀuh ôh anai hĭn. Ñu brơi gơ̆ mdei, hlăm tơlơi đaŏ, blĭm gŏp. Ƀiă ƀuh ñu ngă anŭn. Hlăm tơlơi ñu čih mơit, hlăm quốc tế ñu laĭ anŭn, tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, tự do nhóm họp, ñu čih. Ƀiădah ñu mơ̆ ngă snăn ôh, ñu ngă tui si tơlơi ñu čang. Tui si ñu tơlơi ñu čang sa hrơi arăng srăng mkra hơdră kơ ñu. Kơnăp anai arăng srăng mkra tal sa hăng tơlơi nhân quyền kơ ñu. Tơdah nhân quyền anŭn ñu vi phạm nhân quyền, ñu phải chịu trách nhiệm hlăm nhân quyền. Tơdah ñu ƀu tŭ ư ôh, ñu ngoan cố, arăng srăng trŭn hlăm hơdră mkăn kơ ñu. Anai hĭn. Ñu tôm quốc tế, ñu tôm Yuan pia, ñu djă djă vâng vâng. Ñu sau lưng quốc tế, ñu čang ñu ngă. Tŭ mơ̆, ƀiădah sa hrơi adai, ñu srăng tŭ hăng tơlơi phat kơđi tui si ñu čih lăm 2 Kôrintô kơdrêč 5 lăm 10. Lăm jih jang drơi anŭn, sa hrơi drơi dŏ tơnap ti Yang Krist, sưng pơtao Yang Krist, sang Krist phat kơđi tui hlue si bruă drơi ngă, tui hlue si hơdip. Ñu snăn mơ̆n sa hrơi drơi arăng srăng phat kơđi ñu. Msĕ si tơlơi blah ngă kơ anŏ Ukraina anŭn phung Nga, ñu pia xâm lược anŭn. Anai hĭn dŏ pơtao khua phung Ukraina anŭn kiện ñu, ñu pia anŭn tòa án quốc tế, srăng čang ba ñu nao phat kơđi, kơ yua dah ñu anŭn ñu pia tội ñu tơlơi soh ñu anŭn mdjim mơnuih. Tui si khua Mi Joe Biden huĭ mơdah samơ̆ Việt Nam ăt snăn mơ̆n hrơi adih. Ñu ƀu mdjai ôh lăm trực tiếp ôh, ñu pia. Ñu pơdjai hăng tơlơi lu mta ñu ngă hăng anăk Đêga drei. Mâo mâo tơlơi tự do đi lại ôh ñu pia. Mâo tự do ngôn luận, mâo mâo tự do nhóm họp ôh. Kâo pô msĕ mơ̆n. Lăm ngă hră hộ chiếu. Lăm ñu pia anŭn anŏ xuất nhập cảnh anŭn arăng brei leh hră. Ƀiădah tluh hrơi anai hĭn anai mă anŭn ñu ƀu brei mă ôh. Ñu brei kâo ngă hră ký rút lại ñu pia. Ñu brei mă. Ƀiădah ñu kâo mâo sự khôn ngoan Aê Diê brei kâo kơ hrơi tơ anai kâo mă mdah kơ phung quốc tế dua. Sa anŭn phiếu kâo nộp prăk. Sa phiếu kâo anŭn phiếu hẹn anŭn mă hră hộ chiếu. Ñu mĭn ñu ngă dưi ñu. Ƀiădah jih jang anŭn tơlơi ñu mâo dưi ôh sa mta ôh ayŏng adơi. Ñu sĭt ñu laĭ kâo, ñu laĭ kâo sa čô mơnuih phản quốc. Ñu laĭ kâo. Đơđa laĭ kâo phun rô, ơ ayŏng adơi. Kâo kơ laĭ pap. Ñu laĭ kâo tui hlue phung Mi, quốc tế ñu laĭ, quốc ñu laĭ, đế quốc Mi ñu laĭ. Ñu mơ̆ phung mă kơngan hăng Mi, hăng Prăng. Ƀu mơ̆. Anŭn kâo laĭ kâo đuaĭ anai, mâo mâo duah tơlơi mdrŏng sah, kâo đuaĭ ñu duah tơlơi tăp mđơr, Yuan pia công lý. Snăn kâo čang hưn mdah kâo mđung asăp kâo đĭ rup anai. Kâo đĭ rup anai čang yăt lê. Yuan pia anŭn trực tiếp brei ayŏng adơi ƀuh. Mâo mâo msĕ si blŭ, msĕ si phung mkăn ôh. Phung mkăn blŭ mđung năng asăp, mâo mâo mdah rup ôh. Anai hĭn drei mâo mâo sa mta huĭ ôh. Ñu laĭ đăm hrŏm hră Aê Diê ñu laĭ đăm huĭ ôh, arăng pơdjai kơnơ̆ng kơđeh ih. Ih huĭ bĕ, arăng pơdjai hlăm mơngăt ih. Hlăm blŭ tơlơi blŭ Aê Diê, ƀiădah hlăm tơlơi blŭ kơtač anai, anŭn Yuan pia nghĩa bóng hăng nghĩa đen kơ mâo thâo ôh. Ƀiădah anŭn kâo mĭn anŭn ih đăm huĭ ôh. Ih pô. Tơdah ih djai tŭ, hlăm tơlơi blŭ ih, hlăm tơlơi ih hưn dah, hlăm tơlơi ih ru lač, anŭn jom. Tơdah ih huĭ anŭn, ih djai. Leh tơlơi blŭ ih djai, leh mâo hrơi adih mâo mâo pô sa čô mơnuih čang thâo ôh tơlơi anai. Ƀiădah mâo mâo pô yăt lê snei kah, mâo pô ayŏng adơi anăk čô hrơi adih mâo tơlơi thâo. Tơdah drei mâo yăt lê snei ôh, ƀu hưn dah snei, sa drei anăk, sa hrơi adih anăk čô drei mâo thâo ôh, anăk ƀuôn sang drei mâo thâo ôh. Tơnap anai, ai khua drei, mơčăm srăng tôm hăng ƀing phung lơ̆, ƀing pia anŭn phung nhà của Pháp, ñu pia anŭn nhà lập pháp anŭn. Srăng tôm hưn dah tơlơi rơngă sat kơ jih jang anăk Đêga drei. Anŭn drei dưi, mâo mâo dưi ôh, drei mâo ăt drei hưn dah mơ̆n tơlơi anai. Tơlơi pơdah sĭt hăng tơlơi anăk phung cộng sản ngă sat kơ drei. Anŭn anai hĭn kâo bơni jăk Aê Diê lu, bơni jăk jih jang. Kâo mâo mông hưn dah sa hrơi adih, čang brei ayŏng adơi drei thâo krăl sĭt nik kơ pô khua drei. Leh.